Mongmaya. Are you happy? Yes. Ami khan Isor ke prarthana kuri na thaka nishina, aji bi purana sathi khan apni khan aha karne ekdom khushi ba etu janai di ase. Welcome address koi ektai koi kena khotom hoi jai. Welcome kuri ase, khushi pa ase de koi na na. Aru olop dusra bi mix up kuri na bo. Etia busti busti para kiman jon ahai kena ase. Apni khan laga kam chari di kena, apni laga nijo laga family chari di kena, aji Lee Jonder program de punchibo lage koi kena ami khan para apni khan logote information dia nishina kiman jon ahishe. Apni khan logote ami khan Gospel Outreach Ministry para khushi para apni khan logote receive kuri di ase. Aro secondly, yate ami khan Domok Village Baptist Church aro pastor, ami khan para apni khan ke ekbar church dile bhal ase o, ena koina ekdom short time te koise. Hoile bi ekdom khushi para lobi de, aji toh apni khan laga free te lobi de koa dia karne apni laga Holy Grace toh moikhan ke di dia karne apni khan ministry karne bi ami khan prarthana te rakhi di ase. Apni khan kiman jon Isor laga kam kuri kena ase, ami khan hodai din prarthana te prarthana kuri na long life mangi na rakhi di ase. Aro yate Longwa Ang aro Mon Village Deputy Ang aro Nyaksa Ang, apni khan laga aji apni khan para moikhan logote time dia tu ekdom khushi laga ase. Hoile bi aji time dishe koi kena apna khan eneka nabhabibi. Kile mane ami khan Gospel Outreach Team apni khan laga usor te aise. Apni khan logote moikhan counseling dishe, apni khan para, "Etu tu bhorsa ase, charibo lage," koi kena chari di kena rakhi dia. Etia tak bhal hoi kena thaka, apni khan tinjon para lead kuri kena kiman busti ase, bhal hoi kena kiman jon ase, apni khan logote ami khan para dibole tu ekko nai, hoile bi hodai din apni khan eneka family tu bhal para jabi. Aro bhal para Isor laga kam kuri kena apni ketia etu prithibi chari kena jabole ase, Isor logote bhal para log pabole karne ketia bi aro dui bar aro etu drugs khua tu nachabi de koi kena apni khan ke etu koi di ase. Aro aji rejoinder program to ki karne apni khan logote mati ase koile to, yate tent te likhi kena ase, against drugs, against drugs addiction koise. To ami khan to against kura nai koile to ami khan aro dui bar khabole jai. Aro Isor laga kotha to ami khan huna nai koile to, church te ja nai koile to, ami khan aro dui bar giri jabo. Etu para hodai life te ami khan drugs logote against thakibo lage. Ami khan 2015 para loi kena 34 times ami khan 1 month detoxification camping kuri kena ahise de. Eneka aha de yate ang tinta para lead kuri kena apni khan face dikhi kena tu ekdam khushi pa ase. Etia tu moikhan ke tu satisfied hoise, mon aram hoise. Ami khan tu iman hi kuribo pare, hoile bi apni khan uthibo lage. Kunba deacon hoi kena ase, kunba theology kuri kena ase, kunba tu youth president kuri kena ase, kunba tu yakpa kuri kena thaki ase. Moi addict hoi kena moi Isor la kam kuri ase de koa time de ekdam khushi pai. Ami khan toh eku dibo napare, hoile bi mon khushi toh kote bi najai. Dikha time de, etu toh moikhan laga purana clan ase toh, eneka koa time de khushi pa apni khan upor de eku dibole nai. Poila toh kala kala kuri na thakise. Aji toh ekdam chokra hoi kena na. Aro moi khan wala toh pura na. Apni khan la, apni khan toh aro ekdam young hoi kena dikha karne ami khan ekdam khushi pa ase. Etia bi moi khan ekla para ghuribo eneka nai. Apni khan bi bosti te apni nichu ekla bhal hoi thakile toh labh nai. Apni ekeloge khai kena thaka manu chari di kena aro khai ase bole toh tai ke aro apni khan para advocacy kuribo. Apni khan para tai khan logote bhal kotha kobi. Titia hole toh apni bi ekta repentance life te ahai kena ekjon manu uthai dia toh hole toh apni age te dikhi na pari ase. Ami khan 2015 para loi kena aha toh hole toh kun para bi sponsor nai de, apni khan para jane. Government la project nai. Ami khan para time bilai kena bosti khan logote kotha kuri, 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 kuri kena aro jumai logote convince kuri, kuri, kuri kena, ai, eneka hole toh loi dibo toh, na. Eneka ula para he, etu toh Isor laga morom. Eneka thaka para he, apni khan logote camping kuri para ase. 11 ward, aro bosti, bosti lo 23 villages ase. Kun para bi sponsorship dia nai, moikhan bi manga nai. Ami khan nisna manu drugs addiction manu toh hi bhal hobo lage koi kena ami khan para apni khan logote Isor la kotha para apni khan logote kina counseling kurise. Etia tak apni khan bhal hua dikhi kena ekdom khushi ase. Ami khan government laga side te eku ami khan para sponsorship dia, project dia eku nai. Hoile bi last year social welfare te ketia Sir Wangpang tai advisor hoise, aro tai laga mensahab Yongmai tai ketia social welfare te dhurise, dhora time te ami khan logote olop initiative hoise. Apni khan ena kam kurile bhal ase o, eneka koi kena. Social welfare department para he ami khan logote ajikali olop solop tate eneka ja time te tai khan para sponsorship di kena, responsible loi kena, ami khan huru muru camping kura bi social welfare para dia toh he ami khan age te ja ase. Etu para Sir Wangpang ke bi ekdam khushi. Hodai ami khan dibole nai, hoile bi prathana te yad kuri thake. Eneka aro ami khan laga amount te dunia tai nisna aro ulabo lage. Ami khan drugs kha manu ke sabole toh kun manu para bi bhal napai de. Apni khan bi sab experience khan ase. Kun manu para bi moi khan ke dibo koi kena, bhal hobi koi kena bhabona nai de. Hoile bi aji Konyak te Sir Wangpang ami khan logote nikhilai di kena, jaga jaga te aro bi camping kuribi, aro bi ki kuribole mon ase, awareness program lobi koi kena, through government social welfare para ami khan logote ajikali olop olop tai khan para sponsorship dia karne aji bi etu program bi etu karne lobo para laga ase. Etu para ami khan logote purana clan khan logote eke logote jama kuri kena testimony koi kena apuni laga life te ki thakise etu koi kena aji din bhor lobo de koi kena program kuribole dia toh social welfare department para kuribole dia laga ase. Etu para aji toh bishi deri hoile bi alchi nohobe. Aro program te nadia khan bi aro kobole mon ase, moi bi koi kena jabo koile toh apuni time mangibo pare, kotha kuribo pare. Aro kun bi alchi nohobe, aji toh din bhor ami khan thakibole ase. Aro ekdam khushi ekta toh ami khan laga YouTuber brother hodai moikhan logote brother Tinglem para modot kuri kena tai la kam chari di kena last year bi Sangi te ahise, aro ya aji bi tai la kam dangor chari di kena moikhan logote ekta hoile bi kotha koi dibo, ekta hoile bi manu khan logote advertisement ekta dibo koi kena apuni aha karne bi ekdam khushi pa ase. Aro ami khan laga clan majot te ekdam famous ekta ase. Bhai Anglong bi buja karne ekdam khushi. Aji apuni kotha kobi, ami khan ke bi ekta rasta ekta dekhai kena ki kobole mon ase, apuni life te ki happen hoi kena ahise, apuni bi olop koi kena jabi de, dusra jaga jaga te hi nohoi kena ami khan ekelogte thaka te bi kobo lage koi kena request kura etu koi di ase. Welcome address aro activities milai kena apuni khan logote olop koi di ase. Aro ami khan eke logote next time te toh ami khan camping kura time te apuni khan matha time te, "Ai, moi toh ang ase de, moi toh college student ase de, moi toh youth laga president kuri kena ase de, eneka nokoi kena, moi toh deacon ase de, nokoi kena, ami khan para ketia apni khan ke matibo, morom para eke logote kam kuribole karne ahibi de, koi kena, yate kiman jon bhal hoi kena ahi kena ase, apni khan logote etu koi di ase, napungja bi thakibo, aru lobole thakise koile toh, ami khan eke logote kam kuri na age jabo de, koi na etu janai di ase. Thank you.